Empakezi za basketball y'abashatari bashatizibire zitabirwa mu timu nche munonga kandi Buddo Secondary School hamwe na St Mary's College Rushoroza nazo zahikom finals pojo na bishi. Emizaano yazanwira izoba Buddo yasinga St Mary's College Rushoroza n'ubwo 18 hari mukaga kandi umubojo Rushoroza yazana samana n'ubu yasingwa bubwo 19 hari 15 kandi abantu baza kuzaniza kamaririzo bombiri nyencha kare. Atiko kutwazanye Buddo, one of the biggest teams. Yes, twaja hard time fine kwa nawe yatutera onka ekikira tongera like kumanya bari hard nkahe turakopa skills zabo akibakozesa nitukuja twagaruko witu tukoreki tuzongere mu skills zite zitwine tuyongera kwetekateka bo tunatukeri tusobola kubanga tusobola kubako kye tukola mu side eri ba wano tubanga ba practicinga kituyambako okubeera fit enough kubanga tufuna ekitumalambo we can compete. Netball Buddo yasinga kawempe mozere munobwo 43 na mukago kwero cyero kusinga ekikopechi kandi umupira gwabishiki Shema Girls yasingisha kana gore mwari zero Eriyo Sacred Heart yaguri yasinga shuku vocational na gori shatari yemwe kandi umbojo yakasinga che yasinga Jinja SS na gori bira rubsha Westville yasinga batebekana Mbarara High School na kuriitana rubsha kandi kawempe Muslim yagwa chikazi na Dynamic gore mwari yemwe. Volleyball yabishiki katkamwe yasinga Boni Consil n'ubwo babushatwara kamwe rero St Elizabeth yasinga katkamwe n'ubwo babushatwara 0 kandi umubojo Jerome yasinga Mbarara High School n'ubwo babushatwara 2 rero Buremba yasinga Standard High School zana n'ubwo babushatwara 2. Emizaano ejinija kwenderanya enchakare abwa TV West and Aloysius byamukama.